tere tulemast vaatama seda videot, mul on väga hea meel tervitada sind siin ja mul on hea meel öelda, et meil on sel aastal kevadel tulemas taas kord üks 3-päevaline praktiline aia kujundamise koolitus, kuhu sina oled ka oodatud. ma jagan sulle ka selle koolituse täpsemaid üksikasju, kuidas see toimub, kus see toimub. ehk siis, kui sa oled mõelnud juba tükk aega, et sa tahad lõpuks oma aiaplaani käsile võtta, siis see on see koht, kus sa saad ühises ruumis koos minu ema Reet Palusaluga oma aiaplaanidega tegeleda. ehk siis see on see võimalus, kus me teeme koos seda aiaplaanide tööd 3 päeva, ehk siis 2 päeva on seekord järjest ja 1 päev on siis eraldi. Ehk siis, kui sa tahad enda jaoks selle aja maha võtta, enda aia jaoks, oma unistuste jaoks, siis sel kevadel, 2026. aasta kevadel on ükskord selleks võimalus olemas meie poolt. Nii et kuula hoolega, kui sa oled selle peale mõelnud ja vaatame, kas sina võiksid olla üks osalejatest, kes siis oma aiaplaaniga väga suure sammu edasi läheb. Kuidas see praktiline koolitus siis toimub? See toimub siis Hestia või mitte Hestia, Sofia hotellis Tartus, jah, see on väga äge hotell Tartus Lõunakeskuse juures ja see on siis väga inspireeriv keskkond, väga toetav keskkond, kus sa saad oma aiaplaanidega tegeleda, ilma et keegi teine tuleks sind segama, ilma et keegi teine kodused toimetused sulle vahele tuleksid. Ja sealt sa saad väga tugeva alguse, väga kindla sihi, vajalikud teadmised alustamiseks, et saada minna edasi oma aiaplaaniga. Ma ütlen sulle kohe alguses ka ära, et selle 3 päeva jooksul me saame väga palju tehtud, me ei jõua ilmselt tervet sinu aeda ära kujundatud, aga me jõuame kindlasti põhikujunduse paika, kui sul ei ole väga palju selliseid olemasolevaid elemente aias ja me jõuame ka kindlasti ühe osa istutusplaanidest valmis, sest et vahepeal on sul ka aega kodus oma töid siis edasi teha. Selle koolitusega tulevad kaasa ka väga-väga magusad boonused, mida ma kohe sulle ka näitan ja tutvustan. Aga mida see kursus siis üldse annab? See annab selle oma aiaplaani kallal töötamise samm-sammult. Sa saadki need 2 päeva järjest töötada oma aiaplaaniga, siis sa lähed koju, teed natuke kodutööd, sul on 2 nädalat vahenädalat, kus sa saad, jah, täpselt 2 nädalat saad kodus oma plaane täiustada, muuta, parandada ja siis tuled veel kord, tegelikult on 3 nädalat isegi peaaegu seal vahel. Ja sa tuled uuesti siis sinna koolitusele ja me vaatame üle su plaanid, me saame muuta, me saame täiendada ja täiustada. Meil on pandud kokku selline ajakava, kus sul on iga päev ruumi individuaalseks tööks, meil on personaalset juhendamist, sa saad nii ise teha, kui ka saad siis meie abi ja tuge nii taimevalikul kui ka siis funktsionaalsuse ja ilu mõttes, et me vaatame need kujundused üle niimoodi, et need toimiksid aiakujunduslikus mõttes ka. Ja koostöös sinuga selles mõttes, et sina tead ja tunned enda aeda, sa tead, kus sa liigud, sa tead, kuidas need ruumid sul on kujunenud ja kuidas sa tahad neid ka luua. Ehk siis me suuname sind, aga koostöös siis sinuga, ilma et tekiks olukorda, et need alad tuleksid justkui kõigil samasugused, aga iga aed on oma nägu ja iga aiaomanik läheb sealt koolituselt välja siis enda moodi aiaplaaniga. Väga toetav on sellel koolitusel just see, et me oleme ühes ruumis, meil on väga inspireeriv keskkond, meil on väga ilusad või ilus saal, kus on mõnus teha sellist inspireerivat loomingulist tööd. Meil on väga tore grupp, väga toredad aiaomanikud tulevad sinna. Praegu on grupis ainult naisterahvad, aga ka meesterahvad on oodatud. Ja sellises grupis tulevad uued ideed, tulevad uued lahendused, ka uued tutvused, miks mitte, et ühiselt siis oma aiaplaanidega edasi liikuda. Ja sellelt koolituselt sa saad ka kindluse, et sa oled õigel teel ja tead, mida teha edasi. Ehk siis sa saad selle kindluse kas või selle ühe aianurga näol, et nii, see tuleb sellise kujuga, see tuleb sinna kohta ja sellest ma lähen edasi, sellega ma tegutsen ja sinna ma teen istutusplaani. Aga osad osalejad on ka palju rohkem kui ainult ühe istutusala valmis saanud, nii et see üks ei ole üldse piirav. Mis boonused tulevad kaasa? Kuna meil on seal kohtade arv piiratud, siis me peame vaatama, kui palju me saame sinna juurde võtta. Hetkel on seal 7 vaba kohta. Ja mis boonused siis juurde tulevad? Esimene boonus, et sa ei jääks peale seda 3-päevast koolitust üksi,
oma plaanidega, üksi oma nii-öelda aiamuredega, et sa saaksid ka edasi joonistada ja jätkata sealt, kus sa pooleli jäid, on esimene suur boonus, mis siia juurde tuleb, on 6 kuud aiakujundamise kursuse tuge, kus sa saad siis veebi vahendusel tulla minu käest küsima, Reeda käest küsima oma aiaplaani kohta, oma istutusplaanide kohta. selle tavahind või tavapääs on 997 ja see toimub siis veebis. Siis teine boonus, mis juurde tuleb, on Canva töötuba, kuidas sa oma aeda visuaalselt saad paika panna. See on tavahinnaga 49 eurot. Seal ma õpetan sulle, kuidas sa saad tasuta veebirakendust Canva enda aiaplaanide visualiseerimiseks ära kasutada. Mõnikord on niimoodi, et osalejad ei taha seda pidevat kustutamist ja ei taha pidevat nagu ümbertegemist, siis Canvas on hea neid märke tõsta ühest kohast teise ja ei pea nii palju kustutama. Suhteliselt lihtsasti õpitav nii-öelda see veebiprogramm. Siis kolmas boonus, mis siia kaasa tuleb, on taimede kombineerimise saladused. Selle tavahind on 199 eurot, see on Reet Palusaluga erinevad või tegelikult üks koolitus, jah, üks täispikk koolitus, kus Reet siis annab sulle väga palju inspiratsiooni, annab juhiseid, kuidas taimi kokku kombineerida, mis efekti need omavahel kombinatsioonid annavad. See on ka veebikoolitus siis. Siis see neljas boonus, mis kaasa tuleb, on tööraamat Naadimetsast paradiisiks. Tavahind on tal 20 eurot meil e-poes ja selle tööraamatu võib-olla kõige suurem väärtus või kõige suurem abi sinu jaoks on see, et sa saad oma mõtted sinna kirja panna, järjest seda täites, oma aeda kujundades, aga ka see, et seal on olemas taimenimekirjad, mida sa saad siis enda aia nagu taimestuse valikul abiks võtta. Ja viies boonus, mis tuleb kaasa, on siis sinu enda valikul üks koolitus, ühepäevane koolitus koolituskalendrist ja need koolitused toimuvad siis veebis või koha peal ja selle tavahind on kuni 199, seal on erineva hinnaga siis koolitusi sees. Ja mis need boonused siis endast kujutavad? See esimene boonus on siis kujunda oma aiast meistriteos, 6-kuuline aia kujundamise kursus. Seda sa saad hakata kohe läbi tegema või kohe kaasa tegema, seal on aia kujundamise moodulid sees, seal on hästi palju erinevaid videosid, õpetusi, näidisplaane. Sa ei pea neid kõiki läbi tegema, aga tuleb igal juhul kasuks, kui sa tahad seda aiakujunduslikku poolt tugevamalt alla saada ja seda koolitust me saame leppida sinuga kokku, kas sa saad sellele kohe juurdepääsu või pärast seda 3-päevast koolitust. Sest et mõnikord on ka kasulik, kui sa juba enne seda 3-päevast koolitust seda kursust hakkad läbima, et sul tekiks juba natuke seda teooria põhja alla, et sul 3-päevasel see joonistamine ei tuleks täiesti tühja koha peale. Sealt sa saad siis 6 kuud minu ja Reeda tuge aia kujundamise kursusel, sa saad küsimuste kõnedel osaleda, kus me vaatame plaane üle, kus sa saad edasi arendada oma plaane, need kõned toimuvad õhtuti ja kõnedega on niimoodi, et vahepeal need kõnede ajad muutuvad vastavalt sellele, kui palju meil grupis inimesi on ja kui palju meil neid küsimusi siis parasjagu on. Seal on olemas aia kujundamise videojuhised, lisakoolitused, hästi huvitavaid või lisakoolitusi on sees, näiteks ka muru rajamise kohta või lillepeenarde kujundamise kohta. Kalmu kujundamine on ka minu meelest seal aiakujunduse kursusel täiesti sees. Siis lisakoolitused, ma ütlesin, abistavad taimenimekirjad, ka erinevate teemadega taimenimekirjad, et sa saaksid valida spetsiifilistesse kohtadesse. No näitena ma võin tuua siia sellised taimenimekirja näiteks istutusalale, kuhu langeb sul peale katuselt hooga lumi, siis sellise kasvukoha taimed saad näiteks nimekirjana. Ja tavahind on sellele siis 997. Siis teine boonus, mis tuleb kaasa, on Canva töötuba, kuidas oma aeda visuaalselt paika panna. Siin kõrval on ka üks visuaal, mida üks osaleja on seal koolitusel teinud, ehk siis sa saad teha plaane, sa saad visuaalselt oma taimepilte, taimekollaaže seal kokku panna või aia üldjoonist teha. Ja seda saad ka kohe kaasa teha. Jooksvalt toimuvad ka seal küsimuste kõned,
kõned jällegi toimuvad õhtuti, et me oleme püüdnud õhtuseks ajaks need kõned paigutada. Seal on ka Canvas sellise visualiseerimise õpetus ja abistavad mallid jooniste tegemiseks, abistav ruudustik näiteks on sinna üles laetud või siis õitsemiskalendri mall samuti, et sa saaksid kohe seda kasutada enda aiaplaanide siis visualiseerimiseks. Ja see on tavahinnaga siis 49. Kolmas boonus on Reet Palusaluga koolitus, see on samuti kohe läbimiseks valmis, kuidas valida taimi nii, et kooslus jääks ilus ja toimiv. See on hästi palju pildimaterjali põhjal kokku pandud koolitus, kus Reet õpetabki, kuidas neid värve jälgida, kuidas kõrguseid jälgida, kuidas tekstuuri vaadata, kuidas rütmi vaadata, et saada efektseid taimekoosluseid. Ja sealt sa saad siis ideed ja tehnikad, mida arvestada, et istutusalad annaksid sulle selle vau-efekti ja oleksid professionaalsed. Ja selle tavahind on 199. Neljas boonus, mis tuleb kaasa, on tööraamat Naadimetsast paradiisiks. Ja see raamat on siis ülesannete tegemiseks, märkmete tegemiseks, seal on abistavad taimenimekirjad, juhised aia planeerimiseks ja tavahind sellel on 20 ja raamatupoodides isegi rohkem. Siis viies boonus on siis üks vabalt valitud ühepäevane koolitus koolituskalendrist. Ja need koolitused on siis mul siia ka toodud, kuigi meil see koolituskalender on vahepeal täienenud ja mingeid koolitusi tuleb ka juurde, ehk siis kui näiteks siin kalendris ei ole sulle sobivad, siis sa võid ka personaalselt küsida, kas mingil teemal on tulemas koolitust. Aga mis siin siis praegu sees on, mis siia võiks sobida, on viljapuude põõsaste peamised haigused kahjurid, mis on veebruaris tulemas, siis ka lihavõttepärja töötuba veebis ja koha peal, kus sa saaksid osaleda, siis viljapuude lõikamise koolitused on ühepäevased, siis istutusalade rajamise koolitused, praktilised, siis taimede paljundamine praktiliselt, mis on ääretult põnev koolitus, kus sa ise saad kaasa teha, kus sa ise nii-öelda lahkud ka terve hunniku erinevate püsililledega, mis siis sellelt koolituspäevalt me välja kaevame. Siis aiahoolduse koolitus koos töövõtete ja tööriistadega, ka ääretult põnev koolitus Reet Palusalult, kus me teemegi praktiliselt neid töövõtteid läbi, töönippe läbi, kuidas mingeid asju kiiremini tehakse. Siis taimede tundmine praktiliselt Palusalu aias läheb siia valiku alla, siis suvise pärjatöötuba, okaspuude vormilõikuse koolitus koos Falk Davidiga, siis umbrohuvaba istutusala rajamine jälle sügise poole ja jõuluseade töötuba veebis on ka siin valikus. Ehk siis kui sul on mingid teemad, mida sa tahad süvendatult õppida, siis siin on kohapealsete ja veebikoolituste valik sellel aastal, mis otse toimuvad. Aga kui sa tahad ka mingeid juba varasemalt toimuvaid, siis me võime ka sellest rääkida, et see on ka võimalik ära vahetada siis. Ja millist inspiratsiooni on saanud siis osalejad? Ma loen sulle mõned tagasisided ette, sest et inimesed, kes on käinud seal koolitustel, nad joonistavad reaalselt oma aiaplaane, nad ei mõtle pikalt kas või mis või kus, vaid me suuname aiaplaanide joonistamise peale, nii et me 3 päeva praktiliselt kasutame ära plaanide joonistamisele. Nii, ja Annika Mõik siis Saarelille aiandist jagas meile niimoodi. Tema on osalenud vähemalt 2 erineval koolitusel, sellel 3-päevasel koolitusel. Ja tema jagas, aiakujunduse praktiline koolitus andis mulle väga palju enesekindlus jätkata teed oma unistuste suunas. Loomisvajadus oli kusagil kuklas olemas ja ootel, kuid takistas küsimus, kuidas taimed targalt ja teadlikult omavahel siduda ning ümbritsevaga sobitada ja kujundada. Koolituselt saadud info ja teadmiste põhjal saab hakata seda loomingu virvarri suure tuhinaga ellu viima. Nii suur tänu Palusalu aia tublidele. Ja Annika tänaseks tegeleb ka juba. Sina oled täna sellel. Nii, aga ma jagan korraks sulle ka ühte videot ja ma jagan sulle selle häält. Jagan Kristi videot. Kristi osales ka 3-päevasel aiakujunduse kursusel Tallinnas.
aga nüüd seesama versioon siis on Tartust olemas. tere, Kristi, sina olid täna sellel koolitusel, 3-päevasel aiaplaani joonistamise koolitusel. Räägi natuke enda mulje, et kuidas sulle see koolitus oli ja tegelikult seal ei olnud ju ainult koolitus, vaid ka praktiline pool. No ma võtsin pikalt aega, et sellele tulla, aga näed, lõpuks ma siia jõudsin. Ise omal käel ikka päris nii palju hakkama ei saa, sest siin on ikka nii palju seda Reeda ja sinu abi, millega siis saab paika esiteks kõik see istutusplaan ja minu puhul oli siis suureks plussiks see, et kogu aiaplaan sai paika ja ma olen sellega väga rahul. Kuidas sul on see tunne praegu, et sul on see aia põhiplaan paigas, kas on kas mingi selgus või mingi selline hea tunne, et nii, nüüd on mul kindel nagu edasi liikuda? No kindlasti ma hakkan küsimusi juurde esitama, et ma ei julgeks öelda, et ma omal käel hakkama saan, sest eks seda kindlustunnet professionaalide poolt oleks ikkagi vaja juurde. Aga ma saan sellega lõpuks hakkama. ja, aga sul on see nagu visuaal, et näed nüüd, kuhu mingid alad tulevad? Ja, absoluutselt. Ma juba ootaksin seda, et saan minna oma sissesõiduteelt sisse ja näha seda kogu seda ilu mõlemalt poolt, et see on nagu nii suur asi. Super, aitäh sulle! Aitäh! Nii, ja siis jagan sulle videot ka. Nii, tere Anu, sina olid ka 3-päevasel aia kujundamise kursusel siin Tallinnas Hestia hotellis. Räägi natuke, kuidas sulle see kursuse praktiline osa tundus? Milliste ootustega sa tulid ja kuidas need nii-öelda ellu said? Et selles mõttes olen selline aiandushuviline, traditsiooniline, kes tõstab kevadel ja suvel kõik oma erinevaid lillekesi ühest kohast teise ja jõudu jaksu on, et mööda aeda nagu joosta. Aga ikkagi ühel hetkel tekib see, et tahaks nagu sellist tervikpilti, tahaks, et asi oleks nagu mõtestatud. Aga võt selle koha pealt nagu endal see mõistus ei hakanud nii palju peale, siis kui ma leidsin teie kursuse, et see nagu see oli nagu see õige asi, kuhu tulla, kus panna paberile oma plaan ja tegelikult 3 päeva jooksul, kuna ma olen ikkagi päris algaja, paberile sai nii mõndagi, ütleme selline laiem, suurem plaan, millega tegelikult nüüd nagu edasi minna, et võib-olla nagu välja valitud ka mingisugused põhitaimed või sordid, millega nagu jätkata laiemalt. Aga ja sain ka lihtsalt teadmist ka sellest, et ma tahan veel ja veel sellega tegeleda, et minna süvitsi ja rohkem teada ja. Väga hea. Nii, see oli siis Anu lugu. Anu sai ka endal selle põhiplaani kenasti paika ja nüüd tegutseb edasi istutusplaanidega. Nii, ja siis ma jagan ka veel Triinu kirjutas, oli võimalus vaadata ka teiste osalejate kavandatavaid aedu ja saada seda kaudu oma aia jaoks mõtteid juurde. Oluline oli ka einestamise aegne mõtete ja muljete vahetamine teiste koolitujatega, oli väga tihe koolitus ja teadmisi tuli kuhjaga, töö jätkub ja õnneks on tugi üle interneti olemas aiakujundusprogrammi kõnede kujul, et esitada küsimusi või saada kinnitust. Triinu Hiiemaa. Ja Triinul kusjuures on plaanid juba valmis, Triinu on juba kaevamisfaasis, ehk siis tema loob juba oma aeda nii-öelda reaalselt. Nii, Annika oli juba olemas. Pille, mul oli väga suur rõõm osaleda aiakujunduse retriidil möödunud nädalavahetusel Kõue mõisas. Kõik oli suurepärane, ka ilm. Kõue mõis on täiesti ideaalne koht sellise ürituse tegemiseks, meeldiv, soe õhkkond, hubased toad, imemaitsev toit, igakülgne hoolitsus. Töötuba toimus asjalikus, töises, soojas ja meeldivas õhkkonnas. Osavõtjad olid toredad ja abivalmis. Maria oli väga toetav ja innustav ja ei uskunud iialgi, et mina, kes ma teadlikus aiakujunduses alles lapsekingades olen, saan selle nädalavahetusega oma peenraplaani valmis, aga nii juhtus, imeline. See oli nüüd aiakujundusretriit, aga väga sarnane on ka see tulemus siis ja see toetus ka on 3-päevasel aiakujundamise kursusel. Nii et kui sa annad selle võimaluse nii endale kui ka meile toetajana, siis on sul väga võimalik nagu väga kiiresti edasi liikuda oma aiaga. Siis Maarja, 3 päeva sai mõelda ainult oma aia peale, ei kodu või töömõtteid. Maarja on ka mitu korda seal koolitusel käinud ja teeb juba väga imelisi plaane, nii et Maarja aia üle
on ka nagu mul väga-väga hea meel. Siis jagas keegi nimetu, kuidas taimi valida vastavalt kasvukohale, kuidas taimi paigutada kõrguse, tiheduse, väljanägemise, värvuse, õitsemise aja järgi, õues istutusele mahamärkimine, meeldis ka väga asukoht, kus kursus toimus. Siis Reet Olev jagas, õppisin otsima asju. Nüüd, kui mõni taim meeldib, siis kohe läheb kirja eestikeelne ja ladinakeelne nimi pluss kõrgus, laius, õitseaeg ning pilt. Salvestan need dokumendifaili järgnevateks peenadeks. Ehk siis see aia kujundamine, aia plaani loomine, see ei olegi nagu ühekordne lühike protsess või ühekordne lühike etteaste, vaid see on järjepidev protsess ja samm-sammu haaval ükskord on see plaan valmis, kui sa ükskord kuskilt pihta hakkad. Nii et 7 kohta on praegu vaba, kirjuta mulle või kirjuta meile, kui see pakub sulle huvi. Sellel on praegu osalemise hind 1927 ja saad osa boonustest. Nii et need boonused ise on juba väga-väga väärtuslikud, nii et kui sa oled mõelnud, et võiks tõsisemalt võtta oma aiaplaani käsile, siis oled sinna oodatud ja meie Reedaga ja kogu tiimiga tegelikult oleme valmis sind toetama sinu unistuste aia suunas, et sa saaksid enda plaani ükskord paberile. Jah, nii et siin video all sa leiad ka rohkem infot selle kohta, nii et mina ootan koos Reedaga. Tšau!